Holhtheih lo hi atu tiangin keimah pumpak in ka ngeih lomi a si i mah nih ngeih lomi kong hi chim tuk zong a ṭha tiah ka ruat lo nain an ka hal ahcun Baibal ka hmuh ning cu ka chim a herh i keimah nih atu tiang a holh thei lo hi ka ngei lo, ka co lo. Asinain ka zumhmi cu Pathian nih a herh a ti ahcun atu zong ah hin holh theih lo thlarau laksawng hi mi nih a co khawh ti hi ka zumh. Cun holh theih lo hi mi nih an co a si ahcun Baibal nih a chim ning tein hmang hna seh. Anmah le Pathian karlak ah biaruahnak a si holh thei lo cu. Cucaah cun Baibal nih zapi pumhnak ah cun a lettu an um lo cun dai tein um hna seh a ti. Khakha keimah nih ka nei lo nain Baibal ka hmuh ning ahcun a si. Cun Hngalhmi tu tu cu a cheu nih a dong cang an ti. A cheu nih a dong rih lo, van kan phak tikah khin a dong te lai tiah an ti ve ai. Mah kha kong he pehtlai cun cauk ka rak ṭialmi a um. Ka cauk ṭialmi cu zeitik ah dah holh theih lo hi a dongh lai timi cauk ka rak ṭial. Le zei ruang ah dah cu cauk cu ka ṭial ti ahcun vawlei cungah hin fundamental ai timi hna nih hin holh theih lo cu AD za ah khan a dong cang. AD za timi cu Biakam Thar Baibal tling tein an ṭial a dih bak khan holh theih lo a dongh cang ee. AD za ah khan holh theih lo a dong cang an ti. Cucu fundamental timi pawl an si. Cun Pentecostal pawl nih an i thawh ve i dongh nemmam hlah, AD za a dongh nemmam lo. Holh theih lo cu vancung kan phak tik lawnglawng ah a dong lai tiah an ti ve ai. Mah khakha an pahnih tein an palh. Fundamental zong an palh. Pentecostal zong an palh. Zei ruangah tiah cun holh theih lo a dongh hnu zongah a dong lo dingmi thil pathum a chimmi a um i zumhnak le ruahchannak le dawtnak kha a dong lai lo ti. Holh theih lo dong hnu zongah. Asiah van kan phak tikah zumhnak cu a herh rih lai maw? Kan zumhmi kan hmuh tikah zumhnak a herh ti lo. Asile van kan phak tikah ruahchannak a herh lai maw? Herh hlah. Kan i ruahchanmi kan phak ahcun ruahchannak cu a herh ti lo. Dawtnak kong cawn te herh lai maw? Vancung khua dawtnak ram a si. Huatnak ram vawlei ah hin dawtnak a herh. Dawtnak ram ah dawtnak kong an herh ti lo. Dawtnak cu an nun an hman cang. Cucaah cun Pentecostal pawl nih van ah dongh lai timi hi holh theih lo an duh tuk ruangah an hrilhfiahmi si i Bible ning a si hrimhrim lo ti kha fel tein kan hmuh. Asile holh theih lo cu zeitik ah dah dongh lai? Kha Bible ka rel lai mu ṭha tein rak ngai u law. Dawtnak cu midang sualnak oh, sorry. Dawtnak cu dong a thiam lo. Profet biachimnak a um hmanh sehlaw cucu a dih lai. Holh theih lo a um maw cucu a dong lai kha. Holh theih lo zong a dong lai ti hi mu. Asile a caan kha zeitik? A caan te zeitik a dong lai? Kha kan rel lai cu tanglei ah khan. Holh Hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai. Zeitintiah kan ngeihmi hngalhnak cu siseh, cu siseh, midang chimhthiamnak kan ngeihmi zong cu siseh, a cheuchum lawnglawng an si i a cheuchum lawnglawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun an lohphung a si ko. A tlingmi a phak tikah ti ai. A tlingmi cu a si le phan maw? Zeitikah? Ka van rel chin lai maw? Ngakchia ka rak si lio ah ka biachim le ka thil hmuh ning le ka ruahnak cu a rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruah ning thil ruah kha cu ka duh ti lo. Lai Baibal na ṭial ning si. Kei ka ṭialmi Baibal ka rel lai mu. Ngakchia ka si lio ah ngakchia holh in ka holh, ngakchia hngalh in ka hngalh, ngakchia ruah in ka ruah. Asinain upa ka si tikah ngakchia thil kha ka hlawt cang. Kha. A sia zeitik ah na holh thei lo te dih lai. Thlarau lei in mi kha a ṭhan i upa a si tikah a dong te lai. Holh thei lo timi cu thlarau ngakchia, thlarau lei ngakchia nun a si. Cun zeitindah kan theih? Holh thei lo kong i a buaimi Khrihfabu hi Baibal ah Korin khua lawnglawng si. Efesa zong holh thei lo an holh an buai bal lo. Rom khua an buai lo, Filipi khua an buai lo, Kolos khua an buai lo, Thessalonika khua an buai lo. Korin khua Khrihfabu lawnglawng hi holh thei lo kong a buaimi an si. Zeiruang an buai? An buainak a chan Baibal nih a chimmi cu ka van rel lai mu. Dal thumnak. Cun u le nau hna, thlarau lei mibu sinah biachim bantukin nan sinah bia ka chim kho lo. Thisami bangin Khrih ah ngakchia sem sinah biachim bangin nan sinah bia ka chim. Rawl si loin hnuk in kan cawm hna. Zeitintiah atu tiang zongin rawl kha nan ei kho rih lo. Atu hmanh ah nan ei kho rih lo maw? Korin khua i zumtu hna hi thlarau lei ah ngakchia rawl hmanh ei kho lomi hnuk a dingmi an si. Cucaah holh thei lo an rak buainak kha thlarau le an rak ngakchiat ca an rak buaimi si. Cu an buainak zeitik dah lawh lai? Thlarau lei an upat tikah amah tel lo te lai. Cucaah cun holh thei lo timi cu zeitik ah dong lai kan ti thlarau lei ah upa nutling patling a si tikah lo te lai. Cucu Bible cawnpiaknak si. Cucaah fundamental pawl nih AD za a dong cang an timi cu za ah za palh. Holh thei lo an duh lo tuk ruang an chimmi si. Cun Pentecostal pawl nih van kan phak tik a dong te lai timi za za an palh. Holh thei lo an duh tuk ruang an chimmi si. Bible nih AD za zong a chim lo, van zong a chim lo. Zeidah chim? Ngakchia ka si lio ah ngakchia holh in ka holh, ngakchia ruah in ka ruah, ngakchia tuah in ka tuah. Ka upat tikah cu ngakchia sinak cu a lo cang a dih cang kha. Thlarau lei upa si hnu lawnglawng ah Korin khua cu thlarau lei ngakchia rawl zong ei kho lo hnuk a dingmi an si. Khakha hnuk a dingmi kha ṭhang lengmang lai, a ṭhang lengmang lai, rawl tak ei tikah cun amah te in a dong te lai timi kha. Mah hi kong ka chimmi hi mu keimah ka pa a ka hringtu ka pa hi holh thei lo ngeimi si. Asinain amah tein a dong ko. Khuaruahhar ngaingai si. Cucaah cun thlarau lei ah puitling kan si tik lawnglawng ah holh thei lo hi a dong te lai timi hi fel tein kan theih a herhmi si ti kha kan chim duh i asile pahnihnak kha voikhat hal i pahnih hal hi pakhat ka leh sungah hin a pahnihnak hi ka philh tawn le